Үтүө күнүнэн, мин аатым Артем Птицын, Айыы кыһатын үһүс Б кылаас үөрэнээччитэбин. Ийэм Ирина Николаевна Кэнчээри уһуйааныгар оҕолору эт-хаан өттүнэн сайыннарар идэлээх. Аҕам Константин Романович Кустук уһуйааныгар бассейҥҥа тренеринэн үлэлиир. Мин кыра эрдэхпиттэн ийэлээх аҕабын холобур оҥостон муусуканан, спордунан сөбүлээн дьарыктанабын. Уһуйаан, оскуола, Дьокуускай куорат, республика иһинэн ыытыллар күрэхтэргэ, конкурстарга ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Дьэ үлэтин бүтэрэн, этэрбэһин кэтэн таһырдьа тахсыбыт. Тахсаатын кытта этэрбэһин таастара ким уолга ылынарга суолбутугар хаар гыппахтара, араахтара сатан онон буолан хаалбыттар. Аҕам бэйэтин сөбүлүүр дьарыгар угуйан, миигин синтезаторга оонньуурга үөрэппитэ. Биһиги дьиэ кэргэн иллэҥ кэммитигэр чөл олоҕу батыһан, сибиэһэй салгыҥҥа, айылҕаҕа сынньанарбытын туохтааҕар да ордоробут. Үтүө күнүнэн уолбун чөл доруобуйалаах, бэйэтин кыанар, айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаннаах буоларын ситиһэбин, ирдиибин. Дьиэ үлэтигэр, ийэҕэ көмөлөөх буоларга, ас астыырга күнүн аайы үөрэнэбит. Бэйэм сөбүлээн минньигэс тортары астыыбын, иистэнэбин, дьоммун үөрдэбин. Үтүө күнүнэн, мин уолбунаан Артемнуун сайын да буоллун, кыһын да буоллун балыктыырбытын ордоробут. Бу тугун олороҕуну? Ээ, мууһуттан дьэ. Хасса да балыкта кэллин да? О, дьиэбит анныгар дьэ балыкты кэллибит. Хойбоммутун тэстибит. Күн тахсыыта. Уолбун дьиэ ис-тас үлэтигэр, булка, от үлэтигэр барытыгар тэҥҥэ илдьэ сылдьан дьарыктаах буоларын ситиһэбин. Түһэрэрий Итэҕэйдээ дии Дьэ бардылар ээ Дьиэ кэргэнинэн эһээбит дьарыгын утумнаан саахыматтыырбытын сөбүлүүбүт, хамсаныылаах сахалыы оонньуулары иллэҥ буоллубут эрэ оонньуубут. Давай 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 Сылын аайы Дьокуускай куоракка ыытыллар Аҕа күрэҕэ күрэххэ үс төгүл кыайыылаах буолбуппут. Бу биһиги дьарыкпыт, сатабылбыт түмүгэ буолар дии саныыбын. Дайба, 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 молодец! Ура!